Assalamu alaikum. Te eçé ekkán sóbi post gorá giyé, ibar nam óilde Muhammad Riyaz. Iba tákito de Bormar Wab ekón mazé tákito, Mondo Wab ek fara asé de, tákito eçé kemfon mazé táke de óilde, kem 19, B 15 mazé táke. Te iba háliya Kutufalong giyé de, eçé Kutufalongottú aiyé de, eçé moorittún mazé ibare, ibar hono hóbor nái. Te onora zodi hono ekkán hóbor fodde óite gile eçé uggwá contact number giyé, to contact number diya giyé. Te ibar mazé contact gorodde óite gile, bái bare ekka gori talac gora zar beci. Te beci tuar ma bafe ar zedún bái barador asé tara beggúne tuar. Hás gori onora zodi e bái bar sóbi gán loi ibare sinodde óite gile, ar iba tuar dibi, háliya lota, aijjó tuai no fa. Hé, Allah buli yián post gora zar, e sóbi gán loi, buac gán loi. Onora fodde óite gile, eçé uggwá contact number diya giyé de, contact number gán loi contact goille óibo. Acá gorí de onora ekka yián onora modot goriba buli. Te iballa beci zorur óiye, aijjó tuai no fai, yián Allah buli. Assalamu alaikum wa rahmatullah.